Szlak Nut Kaszubskich to trasa tematyczna, która łączy najważniejsze zabytki i walory przyrodnicze Wejherowa z tradycyjnym, lokalnym folklorem. Aby przejść cały szlak, wystarczy podążać za 14 specjalnymi rzeźbami, które rozsiane są w najbardziej charakterystycznych punktach miasta. Każdy z tych elementów symbolizuje kolejną frazę kaszubskiego abecadła. Pierwszą nutę znajdziecie pod kościołem świętej Anny, a podążając dalej odkryjecie rzeźby nawiązujące do słów pieśni, takich jak skrzypce, basy czy widły gnojne. Wielki finał czeka na Was w Parku Majkowskiego. Na ławeczce odpoczywa rzeźba kaszubskiego muzykanta, a gdy tylko wciśniecie guzik na jego akordeonie, zagra i zaśpiewa dla Was słynne kaszubskie nuty w wykonaniu Tadeusza Dargacza. Za projekt wszystkich tych rzeźb odpowiadają lokalni, wejherowscy artyści Tomasz Morek i Artur Wyszecki.